Isha aghakila yegheu chencho. Ningu na yeghengu ko ato vana cho. Oi. Ketile na ishighe si khone shanna cho. Oi. Aghoki bala ghe si khone shani oi. Ayeghi chacho, nakini kivino wa. Aghilek cho shan na shiwa ke baqo ghi chingene. Wa kumthabi yana wa, akchikhi ke bo shan na shiwa. Alok tu wa. Ibu ishi ghi chen na shiwa. Wa, kumthabi yana wa. Alok tu salok tu wa. Ike dishi kumthabi ghi chen cho. Kumthabi yana wa. Alo ke bu shi shan na shebi wa. Wa. Alok cho wa. Pura yesü kumthabi yesü wa. Huk cho bu kumthabi ye khava na shi wa. Wa. Alok cho wa. Ui da ye pho ye khuni na wa. Aghilek cho shan na shi wa. Wa. Ike ti hu sü, hu sü, shagha chen na cho. Wa. Aghilek cho wa. Ike ti hu sü, hu sü, shagha chen cho. La pe na ghe si shi kho chen na cho. Iba ko kümtsa ye na shebi wa ye diba ko pho shi ghele cho. Oi. Aye ksü kibe shi tsa ngyu oi. Ningu bakhala aghokilo chen na cho, pi bakhala na acho, nga akha ngo ishi na aghulok mo na cho. Oi. Aghilek cho oi. Iba avu khatina wa. Ishi pithi ayana cho. Wa avu khatina hu khova wa. Ike ti da ti avu khatil chike ghola kila ti hiba khala hu. Khechi bohu bebe ba. Khechi bohu na. Ike angu ne khechi bohu gebla. Khechi bohu bebe ba ti khel, khel, khel shab khati ba he. Khechi nan na chabo. Uju hu innan ke ti. Akha bo, aghile shi akha bo, apho bo hu. Tiba he aghile shi khechi bohu mla ve, asükhi ve shipu ti. Thumsüme tsü keu na asükhi ve shipu. Khechi bohu lo avu khati ba lisi ve puna bo. Amle hejo ve bo. Aghile shi uju hu khechi nan na shi bo. Akimju amtsü kümtsü he pho bo. Ike dia avu khati na ghi ishi ayana cho. Wa aghilek cho wa. Avu khati na tai di hu khova ike di. Hiba khala avu khati lu chu nan na shi wa. Ike aghilek cho na shebi wa. Kiti lak mo ta pau time don ye shiba na cho avu khati na ghi cho. Ike dia aye ghi di ishi chen na cho. Ibu ithe chi ye ghi chen cho. Oi. Ishi ghi si khone shani oi. Iba kha kümtsü chi ani ke ti ishi da chi ghi si khone shani na cho. Chi ishi ghi cheni na shi oi. Ishi aye ghi cheni na cho. O chi ye ghi cheni oi. Atsala na ta zümo ani na shi oi. Ghuni ke ghola shani oi. Oi, alasükhi oi. Oi, khabui thi oi, nne shiva oi. Ishi chi ye ghi cheni na shi oi. Chi ali na u khovana cho. Ningu iba khala wo. Ama kuthuli jeni na shiwo. Ama lina ishi suhu khovana cho. Oi. Agho ke aghile kuchou ke. Oi. Ipu hipa tila iqho kela na ti. Nighami na azülu cheko ani pu. Tipa lana ona na cho. Iba khala na ajo aghile shoko jeni no shi ningu voi. Agho kikivi na voi. Nighami qo na azülu cheko ala jeni shiwo, gha jeni shiwo. Oi, iqhotonie shiva na chala ghi cho. Aghile kuchou wo. Ike dish pa alaghi iqhoto vepo na na cho. Ayeghi khivepo ni shiva na cho, ike ba khuno wo. Agho kila yani pu ile na chi ngo na kini ngo ishi ani wo. Pu dai de aucho kuva aghile shaghi pu de aucho kuva ghi lusüve pa ni ishi wo. Ike ba chi akeu no imto. Iba na iksa umto wo. Kumthopi ena aghile kuchou shaghi pu na wo. Agho kila ye hu sü, hu sü ishi aghile kuchou shi shighi na shi wo. Ipu hina iksa kimiu bag ishi wo. Keti kumo ye Dimapur lo ilo ne shangeti. Agho kila ye hu sü, hu sü ishi aghile kuchou shi shighi na shi wo ipu kumo ghi. Iba bag alu chi ngo na kini no qo ani ishi wo. Wo, aye kivi na wo. Aye jeli pike da khani wo. Kumthopi ena nguna alo kepu shaghi na shepi wo. Ike ti shiwo ni shiva keni. Wo, aye kivi na wo. Ike ti shiwo ni shiva cho. Ojo cho. Ishi ojo na cho. Khamlo kivi wo. Khana wo. Akhana aghile kuchou shi shi ithulu ani na shi wo. Keti shi ojo keni. Ishi pu ile na ishi sü. Iqi gari laghi tona na cho. Ke shi ojo cho.